Moya Khabane wa Sesotho Sermons and Programs ke a o dumedisa sabateng sena se setle sa morena ile letsatsi le letle leo morena a ratang hore re tsepame ditabeng tsa hae mme re be letsatsi leo re ntjhafalang meyeng ya rona le dikelellong e ka sitana le mmeleng ya rona. Mme pele re kena ditabeng tsa tsatsi la kajeno ke tla etsa thapelo e kgutshwanyane. Ntate Modimo re a leboha ka lebaka la morena Jesu Kreste eo re fileng bophelo ka yena. Re kopa tshwarelo ya dibe ntate ya halalelang, mme a tla o kena lentsweng la hao tsatsing la kajeno. Re kopa boteng ba hao ka tsela e kgethehileng Modimo wa rona, re thabise dikelello mme ntate o re fe tsela ya hao mme yona fela ka lebaka la bitso le letle la Molodi Jesu, amen. Ditaba tsa kajeno tse re tlang re di sheba ke tseo re tlo ithuta mme re bokelle tsebo e leng bohlokwa hore re phele bophelo. Taba tse re tlo ithuta tsona di amana le taba ya hore re phela maphelo a rona, e ra re phetse maphelo a rona kae re kopane le morena Jesu, re mo sale morao mme re fetohe batho ba utlweng ba sokolile kapa ba sokolile, batho ba o reng ke MoKreste. Tsatsing la kajeno re tlo sheba rona jwale motho ha e se le MoKreste, ha ile hantle o lokela a phele jwang na ke taba fela hore motho a kene kereke ho lekana, na ke taba hore motho a bitswe fela MoKreste ebe ho lekane na? Tjhe, dipotsong tsena tse pedi tseo ke di botsitseng ha ho jwalo. Taba ya ho ba MoKreste ke taba e fetang fela ho kena kereke, ke taba e fetang fela ho bitswa MoKreste. Ke lokela hore ke supe hore boithuto bona bo re tla re kena ho bona ka bo bona ke boithuto bo seng bonolo haholo. Re phela re le MoKreste, re a kgothometseha ka nako be re we sebeng, re tsohe re tsamaye le morena Jesu, re lebe pele jwalo. Mme taba tsena ha re ntse re di etsa e re kekeng ra ba e tlohela, ra ba ra iphapanyetsa yona, ke ya hore jwale re lokela hore re kgothatsane ka mangolo a halalelang, re rutane ditaba tse nepahetseng hore na tsela e nepahetseng ya ho phela boKreste ke efeng na. Ke rata ho supa hore ka nako nngwe re ha se re phela re le MoKreste, ke hoja pele re kopana le thuto tsa boKreste, pele re sokoloha re ba bana ba morena Jesu Kreste ka botlalo, ke hoja ntho engwe le engwe re ithutileng yona pele ho mono e re e phetseng e fosahetse, re lokela kaofela yona re e tlohele. Ha se ntho ke tlo tla ke bua ka yona kajeno kapa ke re ke yona tsela e nepahetseng. Hantle ntate Modimo o tsamaya le rona ho tloha tswalo ya rona, o re tseba le pele re ba teng ka dipopelong tsa bomme wa rona, e le hore Modimo ha e sale a ntsa ena le rona. Empa jwale re phela mohlomong re hlile re sa tobe ho mo phelela ka kotloloho, re iphelela ho latela ditakatso tsa rona. Empa le yona nakong eno e jwalo, ke rata ho supa hore ntate Modimo o tla ba re rutile dintho tse ngata tsa bohlokwa tse re sentse re di phela tse nepahetseng.
Taba tsena tse re tlo re di sheba ka jeno ha di re tloele ntho yohle re iphetseng, empa di re o so le MoKreste, MoKreste se bo file dikokoloso, diborene tseo e reng ha o sheba bophelo bo e sa leng mo bophela o kgona ho bona dintho tse nepahetseng tseo tla tswela pele o no di phele. Jwale o bone ditaba tse fosahetseng tseo tla di hlohlora o di siye. Jwale o boele o be le bokgoni ba ho bona dintho tse ntjha tseo o no ntse o sa di phele, tseo jwale o lokelang hore o ithute ho di phela. Tsena tsohle re di etsa ka lebaka la matla ao Ntate Morena Modimo a re fang ona a beileng ho Morena Jesu. Mme he re tlo ithuta ditaba tsa bohlokwa ruri. Re ke re shebe ditaba tse akaretsang fela. Re qala ka temana ya Johane wa pele kgaolo ya 2, re shebe temana ya 15 ho ya 17. Johane wa pele kgaolo ke ya 2 temana 15 ho isa ho ya 17. Do not love the world or the things in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life, is not of the Father, but is of the world. And the world is passing away, and the lust of it. But he who does the will of God abides forever. Taba e temanena e supang fela kore ya pele ha re lokele ho rata lefatshe. Re se kebe ra rata dintho tsa lefatshe lena leo re phelang ho tsona. Haebane motho a rata lefatshe, temanena e re lerato la Ntate Modimo ha leyo ho yena. Hobane dintho tsohle tse teng lefatsheng di bile di a lokodiswa mona. Ha se tsa ntate, ha se tsa Ntate Modimo. Ntho tseo e leng tsa lefatshe le di a sutjwa na ke difeng. Ho thwe ke takatso tsa nama, takatso tsa leihlo kapa tsa mahlo, e ka sitana le boikgohomoso ba bophelo kapa boithoriso ba bophelo. Mme ho thwe dintho tsena ka lokela ho di rata hobane lefatshe ka bolona kapa tsona dintho tsena tsa lefatshe di tlo feta, ke dintho tse felang. Empa ya etsang thato ya Ntate Modimo, Bebele se re bolella ka jeno hore o dula ho yena ka mehla. Dintho tsa lehodimo tse re lokelang re di sale morao ha se dintho tse fetang. Mme re ithuta hore dintho tsena di amana le semelo sa rona re le batho, ke dintho tse teng ho wena o le motho. Ditakatso tsa nama tseo Bakgalata kgaolo ya 5 mane e di lokodisang hore na ke difeng. Taba tsena ke ditaba tse bohlokwa haholo hobane MoKreste ba ka jeno re se re na le dintho tse ding tseo re di ratang, re kgotsofalla fela hore ha ke ile kerekeng e ba ho lekana. Empa hore tse rutwang kerekeng di fetole bophelo ba ka, ke bophele ka tsela e fapaneng, semelo sa ka se otlehe, e hlile ke taba e thata. Ke batla re bale temana tse mmalwanyana e leng Baroma kgaolo ya 12 temana ya 1 ho ya 2. I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your reasonable service. And do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what
what is that good and acceptable and perfect will of God. Taba tsena di matla. Ke manena e reng ke a le kopa baena ka mehauhelo ya Modimo hore le nke mmele ena lona le behe ho Ntate Modimo e le sehlabelo se monko o monate, e leng bosebeletsi ba lona bo jereng maikutlo a utlwahalang, bo jereng taba e nang le boleng. Mme le seke la fetoha la tshwana le lefatshe lena, empa fetohang le ntjhafale dikelellong tsa lona, mme le bontshe sena se leng molemo mme se amohelehang ho thato ya Modimo e phethehileng. E le go temana ena ere MoKreste wa nnete bophelo ba hae ke ba motho ya siang lefatshe a saletsa Modimo Ntate morao tsa Modimo Modimo wa rona morao, mme Modimo wa rona ka hoba o phethehile tsena tseo re di salang le tsa hae morao ke tse tla re lebisa phetheho. Temana ya Jakobo kgaolo ya bone, temana ya bone ere adulterers and adulteresses, do you not know that friendship with the world is enmity with God? Whoever therefore wants to be a friend of the world makes himself an enemy of God. Polelo ena e qala ka taba e thasellisang e reng moloko wa bafebi. Ha le tsebe na hore ho ba le setswalle le lefatshe le ke bora kgahlanong le Modimo na? Mang kapa mang ya batlang ho ba motswalle wa lefatshe lena o iketsa mora kapa o iketsa sera ho Modimo. Taba tsena di mahlonoko. Temana ena mona mo monyane re e badileng teng ha e supina hobane e qala e se re moloko wa bafebi. Ho sontso utlwahala hore me le rona re a tseba hore bofebe ke ntho e fosahetseng kgahlano le Ntate Modimo, empa e tla ga re ntse re le ba pele ke dumela hore taba tsena di tla nne di tope haholwanyane hobane re sa sheba ditaba tse akaretsang. Temana ya ba Korinthe ba bobedi kgaolo ke ya botshelela, temana ke ya 17 ho ya ho 18. If therefore come out from among them and be separate, says the Lord. Do not touch what is unclean, and I will receive you. I'll be a father to you, and you shall be my sons and daughters, says the Lord Almighty. Temanena ere ka hona ha o tla o thwe ka hona go bolela hona le ditaba tse ding tsa bohlokwa tse ne sentse di bue re rutuwe ka tsona. Ka hona tswang le tswe hara bona mme le kgethehe go bolela morena. Le ske la tshwara letho kapa la ama letho le ditshila le silafetseng, mme nna ke le Modimo wa lona ke tla le amohela. Ke tla ba ntate wa lona mme le tla ba bara le baradi ba ka, ho bolela Jehova Modimo. Taba ena e kgolo haholo hore re be MoKreste, re phele bophelo ba MoKreste jwalo ka re tshilo re qala re tlameha re tloe hara mofuta wa batho o furaletseng Modimo. E ka nna ya ba ha e re hlakele taba ena kapo ka mabaka a itseng ho thata hore re etse jwalo, empa re lokela re kgutle nako le nako, re kgutlele ho morena Jesu, re kope tshwarelo ya dibi, re tswe nthong tse sa hlwekang.
jwale re mo sale morao. O re ha re etsa jwalo o tla re amohela. E le go tabena go Morena Jesu a re amohele re ka dielana ha ka ra rutwa thuto ya go fela a e tloho fela ho so lekane. Re lokela re tle fela re tle re ntse re le jwalo fela hona le ntho tse re tlamehang re dumele ho kgaohana le tsona. Re ke be ra ema ra ho thata ho boima ho jwang taba yone tla be bolela go madi a Morena Jesu ha lekana. Morena Jesu ha na matla. Re tla be re tjho jwang. Empa ha ba ruri Morena Jesu ena e re mo setse morao o na le matla, re lokela hore ka thuso ya hae re fihlele moo re tswang ka hare ho dintho tsa lefatshe lena. Jwale be motho wa MoKreste o a hola semoyeng hore a ye mesebetsing e metle, a ye phethehong. Ke batla ke re bale buka ya Tite kgaolo ya bobedi moo temana 11 ho ya 14. Re tla bela ba le Johane wa pele kgaolo ke ya boraro temana ke ya bobedi ho ya boraro. Temana tsena ke tse re bontshang fela hore kgolo ena na e re lebisa ho kae. Ntho e hlileng MoKreste a lokelang hore ha phela a phele ka kelellong ya hae a itlhophela yona a shebile yona na ke efe. Ya pele temana ya ka, for the grace of God that brings salvation has appeared to all men, teaching us that denying ungodliness and worldly lusts, we should live soberly, righteously, and godly in the present age, looking for the blessed hope and glorious appearing of our great God and Savior, Jesus Christ, who gave himself for us that he might redeem us from every lawless deed and purify for himself his own special people, zealous for good works. Temana ena e re hobane mohau wa Modimo o tlisang pholoho o se o hlahetse batho bohle, o re ruta hore ho kgaohana le ho hanana le ho ba kgahlanong le ho hloka Modimo maphelong a rona, le ho tswa kapa ba kgahlanong le ditakatso tsa lefatshe. Re lokela re phele ka kelello, re phele ka ho loka, mme re phele semodimo mehleng ene re phelang ho yona. Re ntse re tsepamisitse maikutlong a rona tshepong e lehlohonolo, e leng kapa le hona ho hlaha ka kganya hwa Modimo e moholo, e leng Jesu Kreste mopholosi wa rona, ya faneng ka bophelo ba hae molemong wa rona, e le hore a tle a re pholose dinthong tsohle tse senang kapa ditlolong tsohle tsa molao, mme a itlhwekisetse molemong wa hae, a itlhwekisetse batho ba hae ba kgethehileng, ba nang le tjheseho mesebetsing e metle. Temana ena e beha ditaba tsena jwang. Mme ha motho o e sheba temana ena e re bontsha fela hore re lokela ho phela re nena dintho tse senang Modimo ka hare, re nena dintho tse ditshila. Ha re ntse re etsa jwalo, ha re etse jwalo fela, ha re dumella Ntate Modimo a otle dimmelo tsa rona, a re fetole letsatsi le letsatsi. Taba ena ha re etse fela, re etsa hobane ho le mo re yang teng, e le mane mo Morena Jesu a tlang ho tla, a tlo lata kereke ya hae. Kereke ya hae ke yona e tla beng e phela ka tsela ena eo re e rutwang mona kajeno. Temana bobedi re lang a e bitsa e re, beloved, now we are children of God, and it has not
been revealed what we shall be, but we know that when he is revealed, we shall be like him, for we shall see him as he is. And everyone who has this hope in him purifies himself just as he is pure. Hallelujah. Me ha ho soka ho bonahala, ha ho soka ho senolwa na re tla ba jwang. Hallelujah. Empa re a tseba hore e tla re ha senolwa, e tla re ha hlaiswa, re tla be re tshwana le yena, hobane re tla mmona ka moo a leng ka teng. Mme e mong le e mong ya nang le tshepo ena wa itlhwekisa jwalo ka ha le yena morena wa rona a hlwekile. Re phela nakong e thata, ke nako tsa di-television di re ruta dintho tse ngata tse re kgelosang, mme ntho tsena di re kene ka hlohong hona hoo le ho iqhwaolla fela ho tsona, ho intsha ho tsona, re hloka morena Jesu ka thata. Re phela dinakong tsa di-social media tse re nonosang ntho tse ngata tse re kgelosang, hobane kelello tsa rona tsa botho di batla ho dula di natefetswe ka ditsela tse itseng, mme menate ena eo boholo ba yona o fumana hore ha se menate e re isang ho morena Jesu. Empa re lokela jwalo ka temana e supa, re itlhwekise. Ho itlhwekisa se ka matla a rona, empa ke ka ho dumella morena Jesu hore a nke taolo ya maphelo a rona. Ba Korinthe ba pele kgaolo ke a 10 temana ke a 31. Therefore, whether thou eat or drink or whatever you do, do all to the glory of God. Ka hona ha le ja le ha le enwa kapa ha le etsa eng kapa eng, le etse tsohle ho tlotlisa Modimo. Ke engwa ditemana tseo ke di ratang haholo. Re lefatshe mona re phela ka ho etsa tse ding tsa diketso tseo re di etsang ke ho ja, ke ho nwa, le ho etsa dintho tse ngata tse ding. Jwale temana ena e re ntho tsena kaofela wa tsona ha re di etsa, ntho tsena kaofela ha re di phela, re phelele ho tlotlisa Modimo, re di etsetse ho tlotlisa Modimo e le yena mmopi wa rona. Taba ena e thata haholo hobane re ithutile ho phela re kgona hore ho be le nako e re lebalang ntate Modimo, mme motsotso ono fela oo re itumelang ho lebala ntate Modimo, ha re mo lebala fela re qala ho etsa dintho tse natefelang rona. Mme ha re qala re etsa dintho tse natefelang rona fela, diabolo se nka monyetla hona mono, o fihla a kenya sedi ka mono hobane a sa ntse a tseba hore popo ya rona, tlhaho ya rona ka lebaka la tshenyeho ile ya tliswa ke sebe se diabolo se ya se jetseng ho tlholeho ya ntate Modimo. Jwale eba ho ba bonolo hore be re a qala re etsa sebe, e leng hore ka lokela motsotso le motsotso re dule re hopotse ntate Modimo. Taba ena e tla etsa hore tsohle tseo re di etsang, tsohle tseo re di phelang, re hopole hore re lokela ho mo tlotlisa. Re kena tabeng ya bobedi mane ne re itse ke taba tse akaretsang. Taba e nngwe e bohlokwa jwale ke ntho e bitswang appearance, kapa tsela eo re hlahang ka yona bathong, tsela eo re bonahalang ka yona. Temana ya 17 kapa kgaolo ya 17 bukeng ya tshenolo
temana ya 3 ho ya ho 6 e re bontsha mosadi mono re ke be ra e bala ke batla o tlo ipalla yona mo ya kgabane eo ile mosadi wa seotswa ya emelang kereke e wileng kereke ya diabolosi ile kereke e teng le kajeno ena le lebitso la yona le hanke ke ka lebitsa mo fela le kereke e rutang dithuto tse kgelohileng ha o sheba mosadi eno o utlwa hlaloswa ke temana ena o kgona ho ithutana ha re lokele re le batho re be batho ba aparang kapo ba hlahellang jwang batho ka mantswe a mang taba ya kaparo taba ya hore na o apere jwang ke taba e kgolo ha se taba fela hore ha tshene ke beile diphahlo mmeleng wa ka ke taba e kgolo e fetisang melaetsa e mengata mme melaetsa ho ka feta ya diabolosi ho ka feta ya batho mme ke tla ikwalla ka sakaneng le leng ke re melaetsa ya batho le ya diabolosi ka nako nngwe ba ntho e le nngwe empa o molemo ha o feta melaetsa ya ntate Modimo motho ha a sheba motho eno a apere a bona hore eno ke ngwana wa Modimo ka hore ehlile o hlomphile mmele wa hae ha bone a aparetse ho bonwa ke batho ha aparela boikgohomoso le ho hlaha ka ditsela tse itseng tse seng tsa lehodimo tse seng tsa ntate Modimo Baahlodi kgaolo ya borobedi temana ya 24 Then Gideon said to them, I would like to make a request of you that each of you would give me earrings, the earrings from his plunder, for they had golden earrings because they were Ishmaelites. Re fumana mohlanka yana wa morena a sa bua le Maiseraele. Maiseraele a sa tshwere masale a tshwere dintho tse ikgabisang. O ba fataela hore ntho tseo ha hle di tlohe ho lona di tliseng kwa. Ke dumela hore ruri monna ena ona tseba hore bana ba Modimo ha ba lokele ho ba le dintho tse ngata e ka ba tse ba di aparang kapo tse ba di kgwesang mmeleng ya bona tse bonalang re ka sekgowa ke di-extras ke go ke dintho tse seng re di etsa di tlatseletsa tse sa hlokahaleng tse leng mmono fela hore motho ena a ikele motho ke ikgabise ka tsona. Temana e latelang eno Genesis 35 1-4 Genese kgaolo 35 ke kgaolo ebe re bala temana ya pele ho ya ho ya bone. Then God said to Jacob, Arise, go up to Bethel and dwell there, and make an altar there to God, who appeared to you when you fled from the face of Esau your brother. And Jacob said to his household and to all who were with him, Put away the foreign gods that are among you. Purify yourselves and change your garments. Then let us arise and go up to Bethel, and I'll make an altar there to God, who answered me in the day of my distress, and has been with me in the way which I have gone. So they gave Jacob all their foreign gods which were in their hands, and the earrings which were in their ears. And Jacob hid them under the terebinth tree which was by Shechem. Taba tsena ke ditaba tse thaselisang haholo. Monna ena Jakobo wa laelwa hore le ba kwana ema o lebe kwana Bethele sebakeng seo se tsebang hantle seo ke kilang ka o sireletsa ho sona o no balea moholwane wa hao Esau. Monna ena ha o qeta go tshwalo o hetla bana ba nang le bona
o go banna le basadi ba Yesu style e se fitile ya hore re lebe bethele fela re kebe ga ya bethele re ntse re tshwana re keke ga ya bethele re ntse re tshwana hobane jwale hara rona mona ho sona le medingwana ya bohata e teng matsohong a rona ka hona ha re hlohloreng medingwana ena go thwe ya batho bana ba nka medingwana e teng matsohong a bona le masale ana le ditsebeng tsa bona ba fana ka tsona ho monna enwa Jakobo ya ba Jakobo o pata tsena tsohle tlasa sefate se neng ba le pela sona mo nako ena re phelang ho yona e thata haholo diabolo se o entse dintho tse ngata tse etseditsweng fela hore re ikgabise ka tsona tseo di sa hlokahaleng maphelong a rona tseo ha di le ho rona le tjhebahalo fela e sa faneng ka hore motho yona ke ngwana wa Modimo mme ho ba bonolo ha di kala di le ho rona ntho e bitswang self go bonna bo nyolohe ho fihlela moo bo fihlang bo phetetsa bo Modimo ka kelellong hobane motho ke ntho ratang ha e fuwa attention e rateha le ha e ka ya rateha ka tsela e senang Modimo Ezekiel kgaolo ke ya 23 temana ke ya 40 ere furthermore you sent for men to come from afar to him to whom a messenger was sent and there they came and you washed yourself for them painted your eyes and adorned yourself with ornaments Modimo mona bua le baradi ba babedi ba o moradi wa pele bukeng yona Ezekiel kgaolo ya 23 mono a neng a emela Samaria kapa setjhaba sa Samaria jwale moradi wa bobedi a emela setjhaba sa Israele jwale Modimo o bua le yena mona o re o la inehela bofebeng a rata banna jwalo jwale mona ntate Modimo o bua le yena hore hula ba ho wena o le ba roma batho go ba o latele banna ke mo jwale ntate Modimo a sa mo ahlola a senga ahlola setjhaba sa hae sa Israele o re ha o so bitsitse banna ba ula wa itlhatsa wa itlhophela wa itukisetsa bona ya ba hara tse ding jwale o ferefa mahlwana ha o penta mahlo a hao mme ba wa para diaparo tse kgethehileng wa ba wa ikgabisetsa ho tla hwa bona e le hore ya re ruta hore motho a ka etsa dintho a di etsetsa ho kgahlisa dintho tse fosahetseng boholo ba rona re le batho re na le hore ha re itjheba re bone ka hara batla ho lekana ha re le ka tsela ene re bupueng ka yona fela e ka jwalo ka ba molemo ha motho a ka itlotsa ka engeng a tjhentjha mmala wa letlalo la hae kapa wa mahlo a hae kapa ntho e nngwe e kang eng empa haebane ka nnete re batla ho phela re bontsha hore Modimo wa rona o re bopile re sa haellwe ke letho moaparo wa rona ntho tse re tla di etsa matlalong a rona mahlong a rona dinkong melomong di tla itlhalosa hore bana ruri ke bao e leng ba Modimo e nngwe dintho tse re fokodisang ka ho fetisisa ke ho se iphe nako
ya ho bala lentswe la Ntate Modimo. Dinako tse ngata tseo ki ilang ka ipona ke phomolela ho bala lentswe la Ntate Modimo, ke la ka fumana ho nyoloha mapokaetsi ka hlong, ho nyoloha dintho tse ngata tse etsang hore ke shebe nna na ke batla ho ikgotsofatsa jwang ho feta hore na Ntate Modimo o kae, na ke kgotsofatsa yena jwang. Otho baradi bana ba Sione ho Isaiah mane kgaolo ya 3 temana ya 18 ya 24 ke a bontshwa hore na tse ding tsa dintho tseo Modimo ana re o tla lokela di hlohlore ho bona na ene le dintho tse ngata ka tse bontshang hore na ne se ba ikapesa ka dintho tse ngata fela ho le ho kae ho khaba ho khahlisa batho. Ka mantswe a mang jwale se ba lebetse hore empa rona re bana ba Modimo o phelang. In that day the Lord will take away the finery, the jingling angles, the scarves, the crescents, the pendants, the bracelets and the veils, the headdresses, the leg ornaments and the headbands, and the perfume boxes, the charms and the rings, the nose jewels, the festal apparel and the mantles, the outer garments, the purses and the mirrors, the fine linen, the turbans and the robes. And so it shall be. Instead of a sweet smell, there will be a stench. Instead of a sash, a robe. Instead of a well-set hair, baldness. Instead of a rich robe, a girding of sackcloth, and branding instead of beauty. Modimo go mohlang ono o tla hlohlora o tla tlosa dintho tsena kaofela ha tsona tseo baneng ba ikapesa ka tsona ba ikgabisa ka tsona mme hore hona le hore o tlobe monko ho monate ho tlang hore phu ba ena le dikgai tse ding. Ke pheta hape hore re phela nakong e thata yeo dintho tsena tse re ntseng re di bala mona jwale di tletseng lefatshe le di etseditswe banna di etseditswe basadi mme di etseditswe hore re kgabe ka tsona empa Modimo ntsa eme nthong e le nngwe fela phelang jwalo ka bana bao e leng baka. Taba e ke ratang ho e supa ha re fera ditaba tsena ebile ke ditaba tse ka bang pedi ke hore ya pele re lokela ho phelela Ntate Modimo ka sa boreha ha se o bolela hore bophelo ba MoKreste tla be bophelo ba motho a borehileng. MoKreste o lokela hore le yena be le mokgwa wa boithapollo fela boithapollo bo lokela bo bontshe hore eno a ruri ke ngwana wa Modimo. Ya pele go re ba Efese 5:11 ya re bontsha hore ha re lokele hore boithapollo ba rona e be ba mesebetsi ya lefifi e sa hlahising ditholwana. Haleluya. Ha re lokele hore boithapollo ba rona e be ba lefifi ba mesebetsi e mebe e ditshila. Tabene mahlono ko bane boholo ba rona ba Kreste ka jeno ke yona ntho eo re e phelang. Re a bonwa kerekeng re etsa dintho tse ngata re a sebeletsa empa ha re fihla re ithapolla re etsa dintho tsa diabolosi bo madimabe bo tshabehang hobane le hodimo re ke ra le bona re ke ra bona pholoho re sa tsamaye ka seo Ntate Modimo a re rutang sona.
e nngwe ntho e re imelang ka ho fetisisa ke hore re isane mesebetsing e metle ka tjheseho. Ha ke tlameha hore ke o eletse ke bona hore o etsa phoso kapa o etsa sebe se itseng, ha ke lokela ho ya ho wena jwale ke o rapelle, kapa la ke sa ye ho yena ke o rapelle ke o behe ka pela ntate Modimo, ke a tsamaya ke lo jwetsa motho e mong e seng wena. Jwale re dule mono go sebe taba eno ebe ha e o thusi ka letho, empa ya ba bana ba ntate Modimo ka tio. Ha o tseba o bona hore jwale Molefi o a hlahlathela, ya o Molefi o mo eletse, o mo supise mangolong a halalelang, o mo hopotse hore ha re tswele pele ka leeto la rona la ho ya Sione, e ka go so beela morao. Mme re lokela re sebetsane le hore re ntjhafatsaneng, meya ya rona e ntjhafale, re batle Modimo. Ntho tsena tsa di-lockdown di tlisitse ntho tse ngata tse ba bangata ba kgelohileng ba setse morao, re lokela ho tsomanang. Ba bang re kgelohile ntse re le ka kerekeng, re nyametse tu jwalo ka ngwana yane ya lehlaswa ana setse habo. Re lahlehile re ntse re le hona mona mo motho a nahanang hore ha re a lahleha. Re lokela ho batla sefahleho sa ntate Modimo ka tio. Ke ne ke itse se ke di fera ke tsebe ho fetela ntlheng ya bobedi. Taba e nngwe ke ya hore haebane re bua ka taba ena e ke bolelang ya ho ithapolla, re lokela hore mohlala re shebe na re bala dibuka tsa mofuta ofe, re bala dimodulong tsa mofuta ofe. Ha re lokele hore dintho tse re di balang, dintho tse re di shebellang ebe dintho tse re kgelosang. Ho hang ha e lokele ebe dintho tse re kgelosang. Jwale motho a ka botsa hona jwale MoKreste yena o tla fumana boithapollo nthong difeng na? Taba ya boithapollo ya pele ka ra buang ka yona ke ho tsamaya motho a boha tlholeho ena ntate Modimo. Lesotho mona re hlohonolofaditswe ka naha e ntle ka tsela e makatsang. Re ka tsamaya ra phathana ho yona mona jwalo ka ba Kreste, ra sheba dithaba tsena, dinoka, matamo, dimela ka mefuta ya tsona, difate, ntho tsohle tse ntate Modimo a di bopileng tse ntle tse tletseng tlhaho ena. Ra bona diphoofolo tse hlaha, ra bona dinonyana ka mefuta ya tsona. Psalm ya 92 verse 4 e re behela ditaba tsa mofuta ono. Genesis 2:15. Taba e nngwe ya bohlokwa ke taba ya ntho bitswang physical exercise, kore ho ba le mosebetsi e re etsang ka mmele ya rona. Taba eno e hlabolla dikelello tsa rona haholo. Morao tjena se re etsa mesebetsi ka ho dula fatshe re shebane le di-computer, re ntse re romellana dintho ka di-internet fela. Empa ho tswa o sebetsa jareteng, o tshwere kgarafu, o tshwere peke, o etsa mesebetsi e itseng e mengata, taba eno le yona ka boyona ba yona e fetoha boithapollo. Ke nthwena temanene ke qetang ho e bitsa e reng ya ba Modimo o beha motho serapeng sa Edene, mme a mo fa thomo ya hore a sebetse serapa seno. Ke se ke buile ka taba tsa ho bala. Ho bohlokwa hore re bale ho thapolla kelello tsa rona, fela re bale dimodulong tse nepahetseng tsa ntate Modimo. Taba e nngwe ke ya moqoqo, ho ba le setswalle le batho ba itseng, haholoholo batho bao le batlang le dumela dintho tsa bohlokwa mmoho. Jwale le qoqe meqoqo e hlabollang dikelello, e thapollang dikelello, e le meqoqo ya bohlokwa e tletseng ditaba tsa bohlokwa. Mmino
ko rata haholo e ra ke bua ka ona ke re mmino ha o tsebe le o tsebana ho gongwe ho mang. O ka re motho o batla pina e mamelwe ke motho ya itseng le motho e mong o tla e utlwa ya bileng a ntse a sa batle ditaba tsa pina eno fela ha e mamela a e utlwa hore ya mo lekaleka ya mo atametsa. Ha o so utlwe kerekeng e re ho ntso o bolela efankgedi mola ebe o lla pina ya famo fela kae motseng mane ebe e o sitisa ho mamela efankgedi. Ka tsela e tshwanang taba e ke buang ka yona ke ya hore batla mmino, fumana mmino o mongata wa lehodimo ka mefuta ya ona, mme be mmino o sebedisang hore o thapolle kelello ya hao, o hlabolle moya wa hao. Le wena bina o rorise, o be le dinako tse itseng, borapedi ba hao, nako tsa hao tsa thapelo, nako tsa ho bala lentswe di kenyeletse ho bina o rorisa Morena. Taba eno e matla, mme temana e teng e re supisang ditaba tse. E leng James 5:13, Jakobo kgaolo ya 5 temana 13. Na hona le hara lona hona le a tshwenyehileng na? Ha rapele. Na hona le eo a bonahalang a na le moya o tjhabileng na? Ha bine difela. Taba e nngwe ya bohlokwa MoKreste a lokelang a e phela re sheba Isaiah kgaolo ya 52 temana 10 ho ya 11 ke e bontshang hore mesebetsi ya lerato le yona re ka tshehetsa bophelo ba rona ka yona. MoKreste wa nnete o lokela ho nke nako a tswe mona a ye motseng a thuse batho. Haleluya. Taba eno ka boyona ba yona ha o kgutla o tla utlwa hore o thapoloile, o hlabolloile. Wa hao ko go boele lapeng a hao o fumane phomolo ya bosiu. Haleluya. Jwale o tswele pele ha o tsoa hosane ho phela bophelo bo Ntate Modimo a o behetseng bona. Taba e nngwe ya bohlokwa ke ya hore MoKreste wa nnete o lokela hore a phele a bolela efankgedi. Mohlala re tla fumana ditaba tsena ho Luka kgaolo ke ya 10 temana ya 17. Hore MoKreste wa nnete o lokela a be le nako ya ho bolela efankgedi. Na o ya motseng mane o lo bolella batho, o nka nako mona online o bolella batho ka lentswe la Ntate Modimo, o rera kapa o ruta ho latela na Ntate Modimo o file neo ya mofuta ofeng. Jwalo ka ha o bona hore ka jeno ha se hakalo ka le hore ha rera, tsatsing la ka jeno re ya ithuta. E nngwe eo baKreste ba bangata e leng siyo bophelong ba bona e bohlokwa tabeng ena ya ho ntjhafatsa kelello, ho kgothatsa kelello, ho thapolla kelello, ke poloko ya molao wa Modimo wa 4 melaong e 10, poloko ya tsatsi la Sabata. Mme o hlake hore ha ke re ke molao o bohlokwa ho feta melao e meng. Melao e 10 e bohlokwa kaofela ka ho lekana. Ke bua ka ona hobane ke molao o hlile Modimo a o beileng mono hore ebe molao wa phomolo, molao wa ho thapoloha hwa mmele, wa kelello, wa moya, nako ya ntjhafalo. Haeba o MoKreste fela ha o boloke Sabata, taba ya pele o sontso o tlola molao wa Modimo hobane ha o sa boloke Sabata o tla e hatakela, o etse dintho tse ngata tse seng tsa letsatsi leno. E nngwe ya tsona ke hore o tla itjella pele ka mesebetsi ya hao, e seng ya Morena. Empa e ka hodimo ko jwale phomolo ha ena ba teng moyeng wa hao,
kelellong ya hao, mmeleng wa hao. Mme taba eo jwale e tla o hlabisa, ebe o dula o hloka tlhabollo ka ditsela tse itseng. Mme ha ke fetela ntlheng e ke lang ka re ke ya bobedi re lokelang hore re qetelle ka yona, ke ya hore motho wa Modimo hantle o lokela ha o thwe ke MoKreste ebe motho ya phelang bophelo ba tlholo. MoKreste o lokela a hlole bophelong ba hae. Ntwena ya ho inka re fokola gona re hlolwa ke sebe, he sebe sena se re imetse se ha ele hantle ke rona ba ntseng ba iketsa. Modimo o re emetse, o emetse hore re hlole le go bophelo ba rona, maphelo a rona a bonahala hore ruri motho enwa ke MoKreste. Ke batla ho bala temana mona ho diprofobia mona ke diprofobia kgaolo ya 24 temana ke ya 10 e reng, if you faint in the day of adversity, your strength is small. Haiba mohlang letsatsi la tlokotsi wena wa tetema wa kgea ka baka la tlokotsi, temana ene re matla a hao ruri a fokola, wa fokola mofokodi. MoKreste o lokela hore a tie a be matla, bophelo ba hae bo tlale tlholo, bo tlale kgothalo, a ka mpa kgothatsa ba bang. Moekelesia kgaolo ya 9, MoKreste o lokela a hlole. Nthwena ya hore ke ho ba MoKreste ke hore motho a be selehe kapa ke motho a dule a hlolwa ke dintho, e lokela e fele ka mohau, ka madi a Morena Jesu. Haleluya. Re lokela re le batho ba dumelang tlholong hore re tlameha ho ba bahlodi ka lebitso la Morena Jesu. Ere whatever your hand finds to do, do it with your might, for there is no work or device or knowledge or wisdom in the grave where you are going. Ere ha o le motho wa MoKreste eng kapa eng e letsoho la hao le kgona ho e fumana, ho e phetha, e etse ka matla a hao. Haleluya. Hobane lebitlo mo yang teng ha hona mosebetsi, ha hona bohlale, ha hona letho. Re qetelle ka temana e reng e latelang eng, ka potoloha, ka sheba tlasa letsatsi, ka fumana mme ka elellwa hore lebelo le phallo ha le ke le hapua fela ke ba lebelo. Le ntwa ha se ka mehla e hlolwang fela, ha e hlolwe fela ke ba matla. Bohobe ha se ba bohlale fela. E ka sitana le leruo ha se la banna ba nang le ditsebo le boqhetseke bo itseng fela. Empa nako, motsotso le monyetla di ba etsahalla bana bohle. Ke fera ka ditaba tsena ke re Modimo o file bophelo bo tlang hangwe fela, nna le wena. Re lokela bophela e le bophelo ba tlholo. Haeba hona le tjhelete e lokelang e etswe ka ntle ka mane, ema ka lebitso la Jesu o tswe o etsa tjhelete. Hobane ho thwe ha se ya ba itseng fela. Haeba hona le bophelo bo lokileng, bo tletseng ntho tweng ke righteousness ka ntle ka mane, ema ka lebitso la Jesu o bophelo, hlola sebe. E ka nna ba batho ba o bona o le moetsa dibi, o le moikaketsi, o le ntho tsena kaofela, wena sebetsa le Morena Jesu, o eme o tjhabise maikutlo a hao hobane o emetse o phele seo a se batlang. Ke dumela ruri hara dintho tsohle tseo re tsamaileng ka tsona, re ke bophelo ba MoKreste ho nna ena ke qetellang ka yona e bohlokwa ka ho fetisisa, hore re lokela re be batho ba hlolang semoyeng, kelellong, mmeleng,
ka lebitso la Morena Jesu. Amen. Morena a le hlonolofatse bohle ha ke siya marapo ho ya tshwereng sefolo ho tsamaisa tshebeletso ena. Amen.